Loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni thusim sei diu hi anom lheh jengin, thusim a hung lut jouse pot le hila, ajon chan gei ina ngai kit ding uvin kahin tem uve. Chule a film min hin het nom a le description ana vel a chun namu jeng ding ahi. Movie kipatna hin Amazon Forest hi ahung kimu in, hiche lai mun a hin company khat hin thao hol ding atin, hitichun natohna hi anei uvin ahi. Hiche lai mun a natohna anei u chu, hiche lai mun a cheng gammi ho chun ana mulhih uvin, amaho chun pha ana sa pouvin ahi. Hichen scene ahung kikhel in, nungah melhoi tah khat hi ahung kimu in, amin hi Justin hin, Justin jong chu college kai ahin, hitichun aloinu chu toh college kai ding ache lhon tan. Phat chomlou kah chun amaho jong class ahin la tauvin ahi. Hitia class ala pet uva chun, a teacher pa in student ho koma chun, forest mun khat in gammi ho hi acheng uvin, hiche lai mun a chun thao ahoi in, hiche lai mun a natoh dinga nache ji ho chu, hiche gammi ho chun ahin that ji tauve tin student ho kom chun asei tan ahile, hichu Justin in ajah a chun akicha lheh jengin ahi. Phat chomlou kah chun amaho jong class ahung kichai tauvin, class kichai ahin, Justin koma chun pasal khat hi ahung tan. Hichepa chun lekha khat hi ahung pe in, hiche lekha hi Alexandro in eihung thahsah ahi atin, hitichun adalha kit tan ahi. Justin in jong Alexandro in lekha ahin thot chu aven ahile, jan teng le meeting dinga ahin kou chu ahin, chule hiche lai college mun a hin a team a team in hitin akihom khen uvin, chule thil ajat jat adang dang thukholna hi anei ji uvin ahi. Alexandro hi amaho class a dinga alamkai pau, a team leader pau chu ahin, hitichun jan a hin Justin jong meeting a ding chun ache tan ahile, aloi ho jong chu ana kimgam tauvin, Alexandro in jong aloi ho koma chun, ahipoi, eiho hin mission khat ibol angai e. Hiche mission chu i teacher pau in asei banga chun, hiche lai mun a chun gammi ho hi acheng uvin, chule hiche lai mun a chun thao abai in, hiche a chun company khat in na atong in, hiche company natong ho chu iga jahda uva, iche uva, live stream ibol uva, mipi japi mu dinga ithethang uva teng chule, amahon jong boina atoh kah uva hiche lai mun a kona ahung potdoh na thei diuva ibol lou uva ahile, hithei lou ding ahitai e. Chule hiche mission a hi iboldoh ngeingei uva ahile sum tamtah pi jong imu diu ahi tin asei tan ahile, aloi ho chun agel uvin ahile, adat thei behseh pouvin ahinla, alamkai pau in hitia amaho phatchomna dinga thil ahin seidoh ahi jeh chun, amaho jong chun agel kit uvin ahile, athah u ahung nom in hitichun hiche lai forest mun a che ding chu ati tauvin ahi. Jing nikho hi ahung hitan, Justin in jong apa chu phone abol in, apa kom chun ajo u jo asei in, apa kom a chun, kaloi ho toh kisuhal a kapotdoh diu ahi tin aseijin ahi. Apa hi UN a um ahin, UN a vakil khat chu ahin ahi. Hitichun amaho team jong chu akigo tauvin, len a hin ache tauvin, mun khat alhun uva hin, hiche lai mun a chun lenna, private lenna khat ahin, aloi ho khat hin ana ngah uvin, hitichun amaho jong akimuto uvin, hiche lenna chun atou uvin, akaldoh uvin, achena diu mun lang chu ajon tauvin ahi. Amaho jong ache che uvin ahile, hiche lai mun jotna dinga bazar mun khat chu aga lhung tauvin, hiche lai mun alhun phat uva chun amaho jong hotel hin ache uvin, an ane uvin, an ane chai phat uva chun kipah tah in kong hi akimat uvin, hitichun forest mun lang chu ajon tauvin ahi. Amaho jong ache che uvin ahile, hetman lou kah a chun forest mun aga lhung tauvin, forest mun alhun phat uva chun ave uvin ahile, natong ho chu ana um pouvin, hiche phat chun amahon jong company von khat cheh hi aki-ah uvin, hitichun amai akitom uvin, aphone u akiladoh uvin, hiche lai vel anatoh nau mun chu video in live abol tauvin ahile, hitia abol pet uva chun, hiche lai mun a natong ho thingnoi ho chu ahung tauvin, hiche ho loi chun, hiche ho loi chu ajahda uvin ahinla, amaho chun live stream chu abol jing uvin ahile, hiche thingnoi ho chun hiche ho loi chu kailhah ding atiuvin ahile, aumna cheh uva chun thikhao hin akihen chah uvin, athikhao chu lock abol kit uvin ahile, akailha thei pouvin, alangkhat a Justin a lock kibol chu ana det pon, hitichun pasal khat pa chun Justin chu aga kai tan ahile, akikhinna adet lou jeh chun ahung doh tan, ahung doh phat na chun amaitomna aladoh pen, hitichun pistol in adoi in kaplih jeng ding ati tan ahile, Justin chu akicha lheh jengin, alamkai pau Alexander tholoi koma chun, ahipoi, lungset tah in neihuhdoh uvin atin ahinla, aloi ho sese chun live stream bol chu anga pouvin, kaplih jeng tauvin, apa UN a vakil khat ahi atin aseijin ahile, thingnoi mi ho jong chu alung adong lheh jeng uvin, Justin jong chu alung dongin, aloi hon live stream abol u chu Hiche pet don tah chun hetman lou kah in ahung viral tan ahi. Hitia viral phat chun mi jousen ahegam tan. Chuti louva thingnoi miho chun hiche holoi chu atha teitei uva ahile, amaho chunga gotna um tei ding ahi jeh chun, amahon jong athat nom tapouvin, police ho akouvin ahile, police ho ahung phat uva chun, police hon hiche lai muna natoh jong chu angahsah tauvin, chuti louva Justin te holoi jong chu ahin lepuidoh kit tauvin ahi. Hiche holoi jeh a hiche lai muna natong hon natoh angah thei jeh uva chun, police hon jong Justin te holoi chu sum tamtah ape hi apeuvin, hiti chun lenna achenau muna kon chun lenna akimat uvin ahung lengdoh kit tauvin ahi. Hitia kipah tah a inlam jona ahung len pet uva chun, Alexandro chun aloiho koma chun, i video bol u chu viral lheh jeng tai atin, hiti chun abonchau chun akipah soh hel jeng uvin, ahinlah Justin chu alung alhai mong mong pon ahi. Ajeh chu amaho jeh a company khat in na atoh, asuhtang jing jeh u chun alung alhai pon. Hiti chun ahung leng leng uvin ahile, mun khat aphah uva chun alennau chu boina hung um tan, hiti chun ahung se tan. Ahung set phat chun anoi langa len lhah ding bou hi ahung hi tan ahi. Lenna atol tenin jong phatechan atol thei hon tapon. Hiti chun anoi langa len lhah chop jeng ding hi ati hon tan. Aleng suh tauvin ahile, hitia alen pet uva chun kichangin aleng thei tapon. Chuti louva lenna alha jong chu ahung bal tan. Alha bal phat na chun amaho jong chu aleng toh thei tapouvin. Chule lenna a kon jong chun akile lha hi aum tan. Amaho jong akicha behseh jeng uvin, apen toh atho uvin, hiti chun tol lang jon chun aleng suh tauvin ahile, hetman lou kah in hin tol aga bo tho jeng tauvin. Tol alhun phat uva hin atol teni jong athi hon tan, chuti louva amaho jong chu aha kisuhkhah lheh jeng uvin. Tol achuh chuh uva chun apam langin ahung potdoh tauvin ahile, apam lang ahung gei gei uva chun alennau chu ahung pohkeh tan. Hitia ahung pohkeh chun aking lheh jeng uvin, akinunghei uvin ahile, alennau sunga thil um jouse hen lang, mi ahung doh man lou ho jong chu athi gam tauvin, thil jouse jong ase gam tan, alennau jong chu avam tan, aka tan ahi. Hiche lai muna thilou sese jong chu alung u adong lheh jeng uvin, atiu jong ajah uvin, hiche lai muna kona hoilang che ding hitam ti jong chu ahe tapouvin, chule aphone u jong chu network hi ahung um kit pon ahile, amaho ding chun aboi lheh jeng tan. Alexandro jong chu alung akham lheh jeng tan ahi. Amaho lah a pasal khat, dehdul khat hin a GPS hichu hol ding atin, hiti chun ahin hol lele tan ahile, amu jou mong mong tapon. Chuti louva amaho jong chu ava lele pet uva chun akimvel uva mi um dan in, min ahin jui dan uvin ahin he tauvin ahi. Alexandro adongmanu jong chun koi um ham ti ahet nom jeh chun ave dingin ache tan ahile, hitia ache pet na chun hiche lai muna um ho chun thal ahin ahin kap tauvin ahile, Alexandro adongmanu chu aloldon tah hi ahin kap khah peh tauvin, tolse na in akinei jeng tan ahile, Alexandro jong chu alung adong behseh in ti chun adongmanu chu aga nai peh tan, alol a mol kiphut chu ladoh peh ding ati tan ahile, hiche pet don tah chun achalpang tah jong hi ahin kap peh kit tauvin ahile, hijeh chun Alexandro adongmanu chu ana thi pai pai tan ahi. Aloiho sesen jong hiche amu phat uva chun akicha behseh jeng uvin, kihinsona ding atiuvin, hiti chun ajam pel jeng tauvin ahile, hiche lai muna um ho chun aban ban in ahin kap tauvin, khohelouva hin aban kijam gam tauvin, alangkhat a dehdul pu jong chun a GPS chu ahin hol nalai in, agahol kit in ahile ahin mu tan. Hiche amu phat chun aman jong aga lah in ahung potdoh go tan ahile, hiche lai muna um ho chun ahin kap kit tauvin ahile, ama jong chun kho ahe tapon ahi. Hiche holoi attack bol a chu koi dang hilou, hiche lai muna cheng gam miho chu ana hiuvin, gam miho jong hiche holoi sese chu kong in aheng uvin, hiti chun akholang uva chun apui tauvin ahile, phat chomlou kah chun amaho loi jong ahung lim gam tauvin, ahung lim gam phat uva chun ave uvin ahile, hiche holoi chu rongsan hi ana kinu soh jeng uvin, chuti louva akholanga amipi ho jong chu asan lah lah jeng uvin, ana dim jeng uvin, amaho jong akicha behseh jeng uvin, ti chun sei ding bol ding helou chun apen tho jeng tauvin ahi. Gam miho jong chun Justin te holoi in kho ahet phat uva chun kong muna kon chun ahin puidoh uvin, akholang uva chun ahin pui tauvin ahile, mipi ana ngah hon hiche holoi amu phat chun athao anom uvin, Justin te holoi chu achul vel jeng uvin ahile, Justin te holoi chu akichat u toh, aning kihal u toh apen uvin ahinlah, khat te holoi chun donin jong anei pouvin, hiti chun akichu tho uvin ahin pui phei tauvin ahi. Gam miho jong chun Justin te holoi chu aum soh jeng uvin, achoh lha jeng uvin ahile, hiche pet don tah chun gam miho lah a lamkai nu, a leader nu chu ahung phei tan. Ama ahung phat na chun gam miho chu athip lha jeng tauvin, athip chet phat uva chun gam minu, a lamkai nu chun Justin te holoi chu amaho pao chun ahin hou tan ahile, amaho chun ahe pouvin, Hitichun abonchauva chun mihenna ding asem u kul sunga chun ahenglut tauvin, asunga lut u chun Alexandro chun aphone ana kikol laiyin, inlanga ho mi ga phone ding atin ahile, network hi ana um kit pon ahi. Network aumlou phat u chun amaho ding chun aboi lheh jeng tan, alung u jong ahang lheh jeng uvin. Amaho kihenna pam langa chun gammi ho chu adimset jeng uvin. Amaho lah a pasal khat pa chu amaho kihenna sunga chun ahin puilut pouvin, hitichun mun khat hin apui uvin, ipi ham khat hi adonsah uvin, alupsah tauvin ahile, aloi ho jong chu alung u adong uvin, i alo got u hitam ti chu alung u akham lheh jeng uvin, tijat tah a chun avetho tauvin ahile, aloipau chu mun khat a chun alupsah uvin, gammi ho lah a lamkainu, a leader nu chun amitchang chu ahin ladoh jeng tan ahile, hitia ahin ladoh chun a public ho chu athao anom lheh jeng uvin, achoh lha jeng uvin, ahinlah Justin tholoi chu akicha lheh jeng uvin, ati u aja lheh jeng uvin ahi. Hitia a leader nu vin amitchang aladoh jou a chun, a leader u khat hi ahung kit in hichepa chun, hichepa tahsa chu aboncha chun achen di soh hel in ahile, Justin tholoi chun ave ngam pouvin, akap uvin, hitichun hiche lai muna ahung chuh khah u chu vangse hi akisa lheh jeng tauvin ahi. Phat chomkhat jou a chun gammi hon jong hichepa tahsa achen diu chu mi hin ago tauvin, ago jou a chun atahsa chu akihom uvin, ane tauvin ahile, amaho in amu phat uva chun akidah uvin, ati u aja uvin, hitichun aluloi jong aum tauvin, kichat tah chun aum uvin ahile, gammi chapang ho chun hiche loi chu ave uvin, anuisat uvin ahi. Phat ache chen ahile jan ahung hitan. Jan ahin aloi ho sese chun a leader pau, team leader pau chu angoh tauvin, nang tahtah jeh na, hiche lai mun chun hung da leu hen, hiche lai muna jong hi i oh phah lou diu ahi, imacha jong iti lou diu ahi, tin aseijin ahile, alamkai pau chun, ahipoi e, hiche ibol u chu sum imu u chu lem, sum mu keu hilouva imin u jong che u chu lem, tin aseijin ahile, Justin chun aloi ho koma chun, ahipoi e, ni ni jou tengle hiche lai muna hi mi hung tei ding ahi e, eihol uva hung tei diu ahi, tin aseijin ahile, aloi dang ho chun alamkai pau, a team leader pau thusei chu agel uvin ahile, hichepa hin eingol bol ahi, tin achunga chun alunghang tan. Alexandro in jong aloi ho koma chun, ahipoi, Justin apa jong UN a vakil khat ahi a, jou tengle eihung holdoh thotho diu ahi, tin asei kit in ahile, abonchauva chun alamkai pau Alexandro chunga chun alung ahang cheh tauvin, hitichun lunghang lheh jongleu lampi dang aumlou jeh chun akicholdo tauvin ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, jingkah ahin gammi chapang khat hi Justin kom chun ahung tan ahile, Justin in jong mut ging thei thei hi aga mut ging tan ahile, gammi chapang pa jong chun angainom lheh jengin ahi. Chujou chun gammi pasal ho lah a lamkai khat pa chun gol ahin choiyin, hiche loi chu ahung sukicha tan, hitichun numei thum asoh cho chu ahin puidoh in, gammi numei alamkainu kom chun ahin pui tan. Gammi numei alamkainu jong chun, hiche loi thum lah a koi hi virgin pen ham, atin, hitichun a private part chu aga check tan ahile, Justin chu virgin in ahin he tan ahi. Hitia Justin a virgin a ahin het phat u chun, aloi teni chu akihennau kul sunga chun asollut kit tauvin, Justin chu in khat ahin apuilut tauvin ahi. Hitia Justin apui phat uva chun, aloi ho jong chun ahin tha teitei ding atiuvin, atha louna diuva thil khat beh hi bol tei ding atiuvin ahinla, a guard adim jing jeh chun lampi dang aumpon. Hiche pet don tah chun ludul pa chun aloi ho koma chun, idea khat hi kahe e, atin, Alexandro a phone chu alah in, ringtone chu aga lhah in, mun gamlha thim tah chun aga sep tan ahile, hiche lai muna guard bol ho chun hiche lai mun lang chu adel tauvin, hitia adel pet uva chun numei khat nu chu hiche lai muna kon chun ahung kaldoh in ajam mang tan ahi. Phat chomkhat jou chun gammi hon jong Justin chu ahin puilut kit tauvin ahile, amai lah ipi ham chu ajih po lah lah jeng uvin, aloi ho jong chun Justin koma chun ipi abol u ham tin adongin ahinla, Justin chun sei ding ahetapon, ipi abol ham jong chu ahepon ahi. Ajeh chu lou aneh ngolsah uva hitia chu ipi abol u tam kihetalou, ahung lim phat a ahung thahlut kit u chu ahin. Hitichun amaho jong lungdong tah chun aum uvin ahile, phat chomkhat jou chun gammi chapang ho chun neh ding hi ahung thah tauvin, ahung pe tauvin ahile, amaho jong agilkel jeh u chun akilah uvin, ane kut kut jeng uvin ahile, numei khat nu chun anehna chu ave ven ahile, tattoo kita khat hi ahin mu tan. Aman jong agel gel in ave ven ahile, joa aloi jammang nu tahsa chunga tattoo kita chu toh kilou ahin sa tan. Aman agelna chun, loinu ajam a chu amat uva, hitia chu atahsa chu achen dih uva, meh a ahon uva anehsah u chun ahin gel tan. Hiti ahi phat chun ama jong akicha behseh jengin akida toh, anehna kong chu atat kei in, alol chu direct in a-at jeng tan ahi. Aloi hon jong hiche amu mu uva chun adel pai uvin ahinlah, ahum man tapouvin aloinu chu athi tan. Hitia athi phat chun amahon jong, hiche hi gammi ho hin atahsa hi aneh kit tei ding atiuvin, pasal khat pa chun asakhao a kon chun khamna khat hi aladoh in hiti chun akam a chun ahet lut peh in asut lut peh tauvin ahile, phat chomlou kah chun gammi ho chun hiche athi ahin mu phat uva chun ahung ladoh uvin, akisem uvin, ane tauvin ahile, hitia aneh phat uva chun ahung kham gam tauvin ahi. Akham gam phat uva chun amaho jong chu hiche lai muna kona jamdoh ding atin, Justin le pasal khat pa chu ahung jamdoh lhon tan. Pasal khat pa chu ahung jamdoh kit ding atin ahile, alamkai pau Alexandro chun akeng chu ahin sutpeh tan, khohelou chun alha tan. Ama lunggel a chun, hiche lai muna kon kijam jongle eihung holdoh diu, eiholdoh tengle eitha thotho diu ahi atin, hiti chun jam louvin akhenna sunga chun aumchah khen ahi. Alangkhat a Justin teni jong hiche lai mun dalha chun gamlah lang chun ajam lhon tan. Phat chomkhat jou peh ahin, gammi ho jong ahung lim gam tauvin, ahung lim gam phat uva chun mi ni hin hiche lai muna ahen ho chu agave lhon tan ahile, apam langa chun pasal khat hi ana um tan ahi. Hichepa chu Alexandro in ana suhngol pa chu ahin, hichepa jong chu ahung lim tan, ama jong chu achat thei behseh pon ahile, gammi teni jong chu tanang thethu ahi lhon jeh chun, amani jong chun hiche pasal pa akhut pa chu atan lhonin ane lhon tan ahile, ama jong chu kicha behseh jengin hiti chun ahung jam tan ahile, ajamna chun gammi ho chun adel uvin, abonchauva chun aum uvin hiti chun ahingsan a chun ane tauvin ahi. Alangkhat a Justin teni jong ajam jam lhonin ahile, vadung mun hi agalhung lhon tan. Vadunga kon chun agal lang chu ave lhonin ahile, agal langa alenna kilelha meikhu chu ahin mu lhon tan. Hiche lai mun chu jot ding hi ati lhon tan ahi. Hitia ache pet lhon chun Justin chu twi lah in ahung kilelha tan. Twi lah ahung kilelha phat chun pasal pa in jong mol khat hi ala in Justin chu atuhsah in, twi lah kon chun aladoh in hiti chun hiche lai mun chu ajon lhon tan ahile, jan langa hin hiche lai mun chu agalhung lhon tan. Hiche lai mun alhun lhon phat na chun aloi athisa ho atahsa chu ana kitung sausau jengin, mi jong hi ana kiti in, amani jong alung lhon adong lheh jengin, hitia akihei lele pet lhon a chun aloi ho khat sakhao a kon chun phone gin hi ahin jon tan. Amani jong ala lhonin ahile, hitia ala lhon pet na chun gammi ho chun ana um uvin, gammi ho chun asungol kit lhonin, akap ngol kit uvin hiti chun a in lang, akho lang mama u chun ahin pule pui kit lhon tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Justin jong ahung khang tan ahile, ahung khah chun ana kihen in, akimvel a chun gammi ho ana um uvin, gammi ho chun ipi aman ding ati u ham hiti chun ipi ham ana nu pol lah lah jeng uvin ahile, alung adong lheh jengin ahi. Alangkhat a ajamkhompi pa chu thing a hin ahen uvin, akan uvin, voh kit in avoh uvin, avoh khop phat uva chun ipi ham khat hi anu uvin ahile, sihmi ho hin abup tauvin, hichepa chu ahingsan in sihmi ho chun ane tauvin ahi. Alangkhat a Justin a private parts chu gammi numei ho lah a lamkainu chun ipi alo got hitam ache tan ahile, hitia ache pet na chun lhang ahung kisam tan. Lhang kisam a chun igalmi teu ahung tauve atiuvin, hitia ahi phat na chun a leader nu hi abonchauva chun hiche loi toh ahung ho toh kidou dinga chun akalsong tauvin, chapang mi ijat ham hi hiche loi chang ding chun adalha tauvin ahi. Hiche loi guard dinga adalhah ho lah chun, jingkah khat Justin in thilgin angaisah pa, hichepa chun ajaovin, hichepa chun Justin akeng hi akhut kikana jese chu alhappeh in, Justin jong ahung potdoh in, ajamkhompi pa chu gahuhdoh ding tin agave tan ahile, hichepa chu sihmi hon apen a chun alel lheh jengin athi ding bou chu ahi jeng tan. Ahinlah Justin chun hichepa chu huhdoh tei ding atin, akihenna ho chu alhappeh got tan ahile, chapangpa chun hichepa chu lou amut khumin akham ngol phat na chun chemcha in aloldon hi asutpeh tan ahile, athi tan ahi. Hitia athi phat na chun chapangpa in jong Justin chu huhdoh ding atin, jamdoh sah ding atin, lampi chu aseipeh got tan ahile, hiche pet dan tah chun alamkaipa Alexandro chun neihuhdoh in atin ahinlah, Justin chun aveve in alung ahang behseh jengin, ama donlou chun hiti chun chapangpa chu ajampi tan ahi. Amani jong ache che lhonin ahile, mun khat aphah lhon a chun chapangpa jong akile ding ahitan. Akile ding ahi phat na chun Justin chu lampi aseipeh in, Justin jong akipah behseh jengin, thil amut gin thei chu chapangpa chu apeh in hiti chun ache tan ahi. Hitia Justin apotdoh pet na chun pasal dang ho chun Justin man dinga chun anung nung chu ahin del uvin, ahung phat uva chun Justin chu vadung khat ahin ahin toh kha tauvin, amaho jong chun kaplih jeng ding atiuvin ahile, akhel a chun humpi khat hi ana um tan. Hiche amu phat chun amahon jong Justin chu athat nom tapouvin, humpi in jole eithat inte atiuvin, akile kit tauvin ahi. Justin jong chun hompi chu aven ahile kicha behseh jengin ahinla, ama dinga lampi dang aumpon hiti chun soh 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 hen o atin ache chop jeng tan ahile, ama vang phat phat in chun ama che masanga hompi chun neh ding ana kineh vah a hitia chu ana kicholdo a ana imu chu ahin, hiche jeh chun imacha alo pon. Justin in jong hompi umna akhel khel chun agana thei bangin ajam pai pai tan ahi. Alangkhat a sepai ho le gammi ho chu ana kikapto uvin, gammi ho chu aha thi lheh jeng uvin. Hiche pet don tah chu Justin hin aga tohkha tan, aga tohkha kha chu ama in jong sepai ho chu aga kouvin akhut ajah tan ahile, sepai ho jong chun ahin mu tauvin, ahung kinaito tauvin, sepai ho chun gammi ho ahisah in ahinla, Justin in phone achoi jeh chun aphone a chun thil ho chu avetsah lele tan ahile, amaho tobang bang ahi ahin hetdoh phat uva chun helicopter umna lang chun apui tauvin, pilot pa chun midang naloi um nalai em tin adongin ahile, Justin chun ajo jo asei tan, koimacha aumpoi, kachangseh bou kahi atin ahile, hiti chun pilot pa in jong Justin chu akholong a dingin apui tan ahi. Ni ijat jou ham ahin Justin chu thudohna hi anei tauvin ahile, Justin in jong hiche loi koma chun, lenna kilelhahna mun a chun kaloi dang sese chu athigam tauvin, kei lele kasoh cheh in, atin, chuti louva hiche lai kasohchatna mun a chun gammi ho toh kakimuto uvin, gammi hon jong imacha eilo pouvin, phatechan eisinsah uvin, tua chu dam le bitna kahung potdoh thei ahi tin ajo jo chu asei tan ahi. Justin in ipi dinga ajo jo asei ham iti ahile, gammi ho chun amaho aneh u chu seidoh henlang hile, government ho chun gammi ho chu adep lou diu, aban tha chai jeng diu, chuti louva hiche lai Amazon forest jong chu chavai jeng ding ahitah jeh chun ama in ajo jo asei in, hiche gammi ho chu ana huhdoh in ahi. Phat chomkhat jou chun Justin a phone call hi ahung tan, ama in jong aga pick in ahile, Alexander asopinu chu ana hitan. Asopinu chun satellite in kaven ahile, ka upa Alexander chu kamu in ahing nalai jeh ahinla, gammi akisuh tai tin asei tan ahile, hiche ajah phat na chun alung adong lheh jengin, akicha lheh jengin ahi. Hiche a hin a movie jong akichai tai. Loite ho, tuni nikho a Justin chu nang ana hitale chun, Alexander lamkai pau chu nahuhdoh dem ahilouleh ama bang bang chun hiti chun nadalha jeng dem? Comment a nahin sei dingin kahin teme. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing uvite.